Yolbaşçılıqnı yeñmek ve ükümetniñ halq ögünde esaplavını arttırmaq, bu NATO baş kâtibiniñ ukrain siyasetçilerine esas mesaclarından biridir. Yuqarı Radada çıqışta bulunıp, Yens Stoltenberg Ukraina taqdiri içün ilk evelâ deputatlar, ükümet ve prezidentniñ mesül olğanını qayd etti. Alyans er angi vastanen yardım etmege azır, Silâlı quvetleriniñ zemaneviyleştirüvinden başlap, Rusiyeden energetik mustaqilligine qadar. NATO Ukrainağa siyasiy ve ameliy destekni bere. Bıltır Alyans Ukrainağa mudafaa yardımı boyunca vesiqalarnı uyğunlaştırğan edi. Bugün Kiyevde islâtlarnı kirsetmege yardım etken 50 temsilcimiz bar. Silâlı quvetler üzerinde nezaretni, Komandalıq ve arbiyler üzerinde idare sistemasını mükemmelleştirmek içün, bunıñ ile arbiy hızmetçilerni ögretüv keyfiyetini eyileştirmek ve energetik infrastrukturasını qol tutmaq içün. Bundan da ğayrı, Ukrainağa Rusiye kiber ücümlerine qarşılıq köstermesinde yardım etmek içün.